Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bakikuya mandegere. Uzito somya bamura. Chomorire asensemo yeche gazeti rituko riare no rituko rejuma ekero torigeti nganto ruchiko kwanira mange ntogo chiko kwanira ebinto birato cyane lekini ritikeriga ne rituko ryokoena na omoyo rituko togo sanga egati ya manganari atokunete kema nabo gotoko nyakorigereria gose gosanga ebirengererio na ki toranyare ko handle situation umanchi omorigire no tore nere mienda sam 0 nanale ko kwanira rieta 001 Samienda na ndega SNSM yechi gazeti egara torrenga nara diare asirit koliare Samuel una atia bana muy bueno una Samuel mienda no muy bueno nkwambo linga Sam go Samuel it's of course Samuel mienda the character Samuel we kwa bwate okuigwera I carried it ninche mbogoreti and bad I think I'm even extra no mwigwerinde and no mwigwerinde sana kwanya ondonya kurangiri mara gatatu anyway ayo yes buna ensa kubarana baranya kwa ndangiri gatatu so narangiri gatatu mara mangi including you yes. Mbio mono sana karibu na nenga ile tenge wiki yao ya vere ntoere ya vere ngororo tatiga ntitime tinachi wote amauko na abantu basauti mugirango mete bakirete chibesa ncho mole tu ali sana it is good na nche naroje actually naroje story hiyo asembe na nilifuatilia sana I think after baru kitutu cha channels wa Chire South Mugirango next ko nyali bali chacho of which is good kera abantu tokoranga onyama ene pia abantu bagocha barete bese gokonyo mwananchi kawaida we have no problem for that mbia and tiga bagende support but the thing is nga ebese bakuru nkoretere a positive impact nkoretere a change to umwananchi kawaida oyo ko bakira chikura that is where we draw the line lakini in terms of amagenda na kore michango no nichi kanisa tingana lia nyasaye kore kanisa mochango it's good and well entera jo kwana no kubato kachivesa go chia se chikanisa ndo chiwa chivese chiwa so chikanisa chianzire koreta gosiko gosererio bugima bwa egati ya barai chikanisa enkairitinga ekirwate kerete gati ya barai korwase vadibanya rede wikirana mya South Mugirango bakwanetia mangana au kaibunga abawakilisha aba women rep baunsi bakorogosi lakini ndo wate moga okay mo governor moyego itore ngo ibwa ba governor lakini ekero korigereria aikati ebintu biri banyarito kwana mbakwaneta maene na ndaza nari kwaro kwona ki ba nakibona bakutopima so you see it is all about politics siasa na verigo and especially siasa ya Kenya nere encheragete like siasa cha Kenya we have trust issues like munangora tebe butambe na ndita ite kuirorera ige siasa cha Kenya yo chingo muntu omeranire negiti yaranyorere ngiti na nyora lisabo na liberi litoke na nyora lisabo na liba neli umute igakonya gutuma because kerengere kiaye kerenga maybe nengiti eli akora arora but the same thing that our president has made as Kenyans, not even our president, ni alikiro mwana siasa. Automatically tuarore nga bono, yani siasa no bokora. Nebale no tunge para ketene chero siku. Para ketene chero siku. Lero ti para jonsi bachi manyira marie to manete. Nturi kwa meninga amaine korekane unless tuarore nga amaine akorekane kwa sababu muraibense among the promises ya toyateke kabu kirkiangi bwati promise chira chinyinge sana. Ninyo to tebe gasi ke 300 we haven't seen that.
tukarora ebikondo bona tete ngambi chebiruge ebikondo bitware bunge County ya Nakuru. Ebikondo bitware bunge. We haven't seen a parliament because kuna ngonto korete umugano kuna njana magana siasa. Lakini mienda tutebake maene. Umugano bw'ebikondo rende ne speaker yabo. Ekero tukurigireria sense moyende. Nto bato kurigireria maboka. Ekiagera kero kuri buna kitutu chacha note. Tukonyara kwa compare na magendero agendete gukoreka na Asech constituency chini kwarigire South Mugirango for the first time abantu bakora Mugirango bagotorka na bako otebina amaine babire bakora chipara chikwaga cyo gose chipara chi arosigu na oroche kubatukana no mo yegorio koreka nteri tukuregoro chino echi chirungo chichire kurigire gwa sana na boigo nyari bari chache no nyabande bado bagotebanga vinto mbira babia chinse monchiro aroro chiabeire chianyare konyoro gosiro nyare konyora ubukoreri obuya korwa ase serikali gwetera abajumbe bali bagendete gusira na serikali yerituko ututigarende nebanga toko rikereri bosengo mugusina ndo chakre wonchore kerengere kya ochase Dr. Fred Matiang'i mbuyo mete abarai bali naho bagoteba maina ngaki ase ebono bali serikali mbakonyara kurwa serikali bachake ukoroke kenga kiri at the right time keweka kochi bale korwo musimamo bo ngase bonika tiga bara kore miremo ne serikali yerituko Mochando toyo, you see, again, tongera abakenya tuwenta ku understand number one. Macha seko kora emirimo na serikali yerituko obemboyo. Tuanspingu wakana toreje bango, wakana tore bango na magenderero in fact tarigento muntu wente kobanga we cover in good terms. Ne president of the day manya kora magendero. If that is the right. Onye CDF turiko na nunga. I wanna you diore, I go say ni Kenya kwanza we, I know diamol. Bona chibasa cha toko kwanke gesinge juturi me serikali. When it comes as a ensemo ya magendero na kwena kinga ebintongo kora kana bila se ground, it is the need yo mwananchi olio waka na taxes. Kredo weka taxes, ndro tabanga bone to waka na taxes ngenjo. In the government of the day. So kero mwananchi na bone tamagendera. Otatigarende when it comes to priorities, nyarto tabanga rende we ko tuara good eye no muraibense yes bali bako wana chinkwa na mwete boko nyorako tema kumwemereringa abantu bane bali getie keneke. Nje kereke nene onyomo rayo chire ase goto wakilisha. Onyo uchire kabwatu bwa muntu buya no murai bwense tigeve naki obwa matebori ngocha bore nkoreta bore impact yene na se community ose nkoreta bore obuya asa abantu bali bamotomete gucyari teto kanga no murai yori okogenda ari ase serikali ni bakonyora ni gagendete kweko onyo meterero na chio kwegunga igweto moske onyonka kuburinga ninki ekogero umuntu akugura chindimero akugura chinyomba kwa gachakira ase yete abantu bali bamubegete kero keriare abantu mbubwati no nyindagira abantu bakoraranjara so you see bono ga igano togocha twateberanga asense ya Kenya politics is local umuntu akonyora umuntu bonego onyora umuntu bona agotebinga oborai kerbore enkambia yani nkonyora toro opportunities chi nyinge andake to extend even no abantu konyora emirimo konyora abantu bagoche emirimo nabange igesa kugete konyora nga kiatwarire abarai abange kurwa sense mean and it's factual and we are not saying we are not selling a tribalism but it is factual from mababu zetu abo Jomo Kenyatta na boko tebanga maene na bekorokana nga kirobo raibu atokire a certain community seems to be benefiting more than other communities na chiri chiaro sirio bwa mate na barabu especially muna bono tebanga bono from the Rift Valley and the Central you can see they are benefiting through the CSS through the PSS you can see they are benefiting more so again tekikiageranga other communities chia feeling we are entitled to konyorovrai for such benefits that's why uroche bona una gusi we are all about Matiang'i we feel like Montonde when you are against the president our presidential candidate not from Kisii but Matiang'i seems to be an enemy to the people na bakorokana working with the government of the day is not a problem because you must work. Ekirora se serikali hiya ekiro wikire se ground kwanyora abantu abaiga abachakire go divert attention yabo guchasumura yo munga bosego chia se bara ibari position ninki geko grocha ke kurama abantu bangekero kende esinge bachakire gosoka kuri serikali ento kiraro naki ayo kiruri me serikali ka abantu umete Kenya is a democracy yes
kero muntu na bato bosibole boko mona samanga na yaga yobora ya mangano yo wakachikura bone to kenga abantu bago your constituents I know mojumbe ya to kiringa abantu bago bachagire guchinjie birengera limpata getigo kubwati si utia serikali bachire nseme yende aye hinchu bate yobu ya bori origeti ko bakorera sama tukaya iga tiga kwemoka ochake ko bachori go sochake korama to gwike gwachaka gutumia ground keringa ki no tete go ataka murayo rionde no tete go salie bono kwa make station ya bawasi Babu Wino. You better go silent. Babu Wino has been a member of parliament who has performed. Assume that we never had a broad-based. He has been performing. So that last mango to are oru embere go chia serikali ma konyora magendo. Amangana ya CDF go say never send on go say go chanone county. It is not something on the table mo kwa na mwisi na senga. Aye Governor X. I told you support. I want never say angu kwa ensin. The constitution is very clear. The county allocation, Kere County ni what allocation ya. Onye kisi county we have 13 billion. Echo Governor Simba either by me broad-based taba chiro automatically. Paka chiche. Gomona magendera kisi county doesn't meaning whether the governor is within the government or not. Era na bwate ekurende ai. Ebenga constituency X nkonyor chionse chikonyora 100 million per financial year. Constituency X. Whether murayo yongo igwana bali no murayo wense nambari ko igwana. Echibese chiri automatically paka chiche. And we live in a country that it's a democratic country. Kromonto na antita sako. Onya kora sore be there. Lero manyete kara sare miendo metoni gabantu bari me serikali kusiga tia para bari me serikali ekintu bagende tutarira nkirina ki ntunto liko tiga ase to kurusio bosi mete I think ngane yo bosi no man timanye tinge yego chiasi na maana yego chora bwe gostera kurende kera mokora gara na intmwate nya obusi bori kera bokoreta akimwa abantu mwanyara bana nchi anyway mo amba koragera batigari oboro batuguta abantu bani bakorara ncha bagota banga toisa kubutoro ko boko koragera let's openga boko boko ko serikali ekero koragera to koragera lakini rende na inde kento na saba much as we are opposed to ideas na abantu no nenjiro ko ngando much as I don't support Murai X should be in a good way. Ngaki ya no rabu mbia mon. Lakini tali ngo goto somera tumanya kumanyanga we are not together kibirengere. Koso monto go somera umanya gokwa. Korene umonche murigire korwa nande kokwere ne uchase studio yakabere elindo nyale konyora oroboti oro korwa ase ebungeria South Mugirango litkuregoro ekiro abarai an abalia abange korwa asensemo ya Kenya Kwanza banyarite gwikira naroro asenchira yogokora umuchango boseketo Daniel Ontiri tigatumanya sorboti oro elinde tomanya kogendera na sensemo yetago imeye bunge ya South Mugirango ase county ya Kisii aseli tukulia lero mukonyi bumrai wense Professor Abraham Kithure Kindiki ara umwega bo changira nagosire bikundi au hegati yabo abana boda boda ebyombe byabangina hegati yebinde hoyo ariganirwa n'umubunge wense miyo Moske Silvano Sosoro egati yabarai aboigo baikirna ngamo na Faruk Kibet kurwa sabisi yomurai wense aboimenrep kurwa sorogongo rwagusie Moske Jafeth Mukaya kundi mubunge kurwa Kitutu cha North Daniel Ogoka Manduko kurwa Nyalibali Masaba Moske Steve Mugaka kure bunge ya West Mugirango kurwa se county ya Nyamira egati yabarai banda bange ukuwa na chingagecho Kindiki nigakwaniro kugania kugosire bikundi bikebi nabona ye neira yeikiraniwe korengana nechira chinga kibaningi kuri yuburai na hii empowerment program is one of the measures. Ile vikundi iko tasaidika kidogo. Watu wengi wanasema hii pesa ni kidogo, lakini hawajui, hawaelewi, kwa sababu wale wanapiga hii program na kusema pesa ni kidogo ni wale wametosheka na wameshiba. Asense mwende nigawokera oborai wabono kimagendero nabono kurwa baso abisi amange agendere gokoreka amange aonchoreirie boigo nigo bagenderete no mokia kimagendero. Rais Ruto na hii serikali tumekazana na tumepata afueni kidogo, hata kama bado hatujafikisha uchumi mahali tumetaka ufike,
tumefanya hatua ni kwa sababu ule unga wa ugali ambao ni chakula inakuliwa katika almost kila boma katika taifa la Kenya, ilikuwa imepanda bei kwa sababu ya mambo ya corona, mambo ya kiuchumi, ikafika 250 kilo mbili paketi moja, 250 shillings. Rais Ruto ametoa fertilizer ambayo imepunguzwa bei. Faruk Kibeta asense mwe nigarolekana komo mochio kabero mokonyi bumurai bwense umusikeri gathi gashagwa asichinkwa na cha igoro yechibura buru igoro yobocho lyobonene nikirenga kya kyogo chakia ekiamekiya aiga Kenya nokugania kubagana ba Kenya ingara bateba batachi wanchirna yiboigo yabe kwa chinguru na barai bande na balira guchakogendera kumubwatisia umusikeruto. Kuna jamaa moja katika hii taifa hapo na chama inaitwa Divide Community Party. Kuna mwingine inaitwa Problem Leaders Party, ule mama. Na uzuri ya hiyo watu wote wamehamia Tanzania, wametoa bad manners Kenya wamepeleka Tanzania. Nyinyi watu ya South Murago mnaambia namna gani? Tidi ashua dingi mchikona nane diteje no biko chikona biko ekebwa to na kiko ara njana no mwana gasire ngurunka ara tiako njana my friend. Tomo nderinja ko kuchile ye chigoba ntika bantu bale batwa tistimara ntika bantu bale batwa chipara ngane gukura no mwana wanja batengo so ta gutacha kusiere mwoso ta ukwa nara mugirangere bane to bale. Mimi nataka kukushukuru kwa sababu ya kukuja hapa South Mogirango. Yule mkabila mwingine tulimuita aje Mogirango hakukuja. Yule mkabila nilimuita Kitutu cha Chenot hakukuja. Lakini wewe umeonyesha ishara ya kukuwa mtu wa kuunganisha wa Kenya. Ishara ya kuonyesha ya kwamba wewe sio mkabila. Wiki 3 zilizopita ulikuwa kwangu Kitutu cha Chenot. Leo uko hapa South Mogirango. Wiki ijayo uko Nyaribari Chache. Hii ni ishara ya kwamba wewe unapenda Wakisii. Omo murundi orenge bokwana inga disembere sukukwa bantu baito elia kabere oliga atindete enya sora nywete dama etiki akora igonta ende ko batebiga bantu banundo kera mondo ogotaka kolia serikali onde kwes iga kolia teraso iroro elinda yore kidiare kolia wano sora mbaye serikali nzenarengo baka yenyora nikamanya batabanga gakitinanya kunyara komenya isiko asema era taiyonda iriwa bantu bane nikatanga choni babo soro wana ngombe inote kurwera babere tinyera bana bane ibona ere kubatorera bantu bane kwa sibindo byabo batigera bantu bane balie. Uchukulie rais wetu ujumbe wetu kuwa Wakenya Wakisii wa Kenya, tutaendelea kumsupport, tutalipa kodi yetu na uzalendo yetu, na yeye atusaidie kufanya maendeleo hapa Kisii. Asense mwende osoro nigakwanira ukugania kugosire bikundi bikebeke kurwase bunge ya South Mogirango. Nilitukulia lero nigo lyonchulilia amagema yabonchulilia abo tayare kwenye bebikirasi bikundi. Yani nje mwoke sabu ne horinga na kibono mwana wakote emyake bere nsete nene na ane bono munese yachite kama pichi wiki etisa to tiarete nje na iwete buyake kiagara nje na chite ari ngate yo mugakoringa usibono ngama kyama kana bintu na kibire bintu bya nkone buchiga ndaro sie bari ekabe kwe kagasitibeza chine ngaka mera abo jakoyora abande baru kura usina kibaru kura abande bajete to chwete chibikibere isato chiatigaye bamusi ebese ye efinyo ebe kugochaga njentigera kwa abantu bane egati yarebwe gakwanirwa asomo sangerukano iga ngamo nenjili igoro yugosiria chisegi chigenka nogosarwa kwa mwana mwisike ebikole nonye nabo byarolekanire gokea asorogongorwa gusi. Kwa mama wanapigwa? Hapana. Mnapigwa na wazee? Waliwacha ama wanawapiga? Waliacha. Siku hizi mambo ni bula kwa nyumba. Mimi nataka niongee kuhusu mambo ya gender based violence.
mambo ya wanaume kupiga kina mama tulisema tumewacha, si ndio? Kuruba dirigata seni kia gatembe kurega se bunge ya South Mugirango imiye kaunti ya Kisii. Ritere nguru kwa Daniel Omwancho murigereria ayo negati yari arenge gosenga aicho negati yechinkwana chiri banyari tukubatuka ari achinsemo ja South Mugirango mienda. Obete buna baraiba ukwana. Ekendo nari ukwana ngeri. Ekero ore kwanyore no ore chinguru no ore bitenge. Omurai wense ngukurigereria ari ne risorigia. Ekero kwa irwe platform bune yega. Mind egento kero gote yabantu. Yeah. Yes. Ekiagera chinga kechine chinga kichiri abantu abange bagende tukomurungania serikali yakorega na iga. What if chire chiga kero kende ntoro chechi project chinyinge chabere chigotenna. Lakini amatukabwango omete by the way na ndugutwara umuntu le chinguru ne ngento kyama. Bono, what I want to say, let me say this. Actually, it's all about politics, and much as especially where Kenya Kwanza was a UDA, but I go invest heavily in Gusi, a single wave area, you can tell that was a wave. Amangana change. Mangana change. Gusi Korea Vitora Canadian project. Inte Torigere Cancer Center, when I attack Regotira one. A building a little Igor Canada, a green nogi Korara guy. Only Matiango Gocha, Amagan Rana Gusi, Parajeros. Yes, let him come. In Chiraicha, Yagos Rabanto Sana. That is why Tarikare, Guaro Marai Vense, Mo Conbum Rivense, Ketrekindianoarenge, Sense Maria Tokurukanga Kitutu Chachanot, no Arenga Maran, Bakore Querin, Devakoro Machango. Yes. No Arenge South yesterday, no Arenge Chisamachi South Mogrango. Waigure, Motukama Galibosio, Gochare, Never Church. Na bono de again toke ko machikoro kanagaiga ya kora tarira kwanza chinse mochiri abarai bachorire wetrase chama ya UDA kwa sababu Kitutu Chache North Jafet Nyakundi gare treasurer ya chama ya UDA gogo cha Silvana Sosoro nero mo chief whip gogo cha Nyaribari Chache the point man this zairi janda nerole among the barbari chikoni kabisa ya chama ya UDA bakoruwa bulende. I pray that also by and that's constituency chinde chideme chikuma chikorokananga mbali ya se nseme ya gosemba baraibabo mbachori wetrase chama ya UDA koro kinga mainepi their development agenda igere all about koreta magendro knows the issue of politics lakini rende kolende in politics kwa sababu they are investing heavily ewewe ya maine emeliye okoranga nabe Molindo na bokaro molitake that's why they are investing but if omolindo yo noiche no ene chipara chiro tonyora magendo igo ene chichikoni chiro siku no ene chi wall chiro siku then be it at the end of the day what matters na toaka siasa from morning mpaka evening oh nyarebe at the end of the day omwananchi kawaida tutaite toranga ki shango kale abantu mpakore biashara byabo buya chichiro cyakire teri komatanga ngora soborai lakini gento kyamana ngelinga ki oborayo inkibuare tiri gocha somana ncho kawaida kiro kurigere bono chinga kimunetiga na go chiaba akon kigima ase abajumbe bande okiroro chinga already bata ba etaro ya kurigo cha city constituency ibere me county ya Kisii ntubwate bono Nyaribari Chache nero ere next yes ntubwate bono chi constituency kwaro che omweshimiwa Daniel Manduku no arengaro ntubwate constituency ya Nyaribari Masaba ntubwate oyo kirete bono constituency nere bwato muchando monene nandi kirete kire bobasi innocent obiri you know mweshimiwa innocent obiri those are politicians actually abantu abange mama itikagera turiko moigo lakini rimbo nyo amagenda rabe loud the director nago ndinga abantu babunchari omede bunchari it's funny talk at least it's funny abaza kuri bunchari rero ndibonze ko nyara akoroka mweshimiwa ikegera ndo chinga sobo chole fana bolo bosio abantu baliketi kero kukia bunchari mabasa ntubwate baka umusobati purity kirera bali abasubati bagusiba imokirire no embo basi roba you know she's from there nategete ekiroge kige bona igento nana tabaniki you see kero muntu macha stobwate chi personality buna incharo nabako tabanga samungo kwanare mimi uongea
personally yo tama yo maite na maite ngokwa nande aya Matilda nabora nyora ndake nabora kwa ni screen lakini go karukwa chiriska nor kind of kero muntu na wate personality same to abaraya batubugate osoro na barabe louder Zahir na barabe ero monyene na kiare ngewateba nje osoro mombe kasenkire oino mujumbo ko boli ero bwe ko monyene na manyete na ki asete yarabe kwate no manyete nga na manyete nga no mukarakari we have those what we call outspoken bare bagukwana abarayi mbare tumaite bagukwana nande mbaro bari tumaite nga batari gukwana lakini rende macha ukwane to ukwana at the end of the day we want amagendra kwane louder so abantu babo basi I can tell you umusiko biri abantu mbare no naba basi abanyana bamwakirete kuranga batamumanyiti banya kwiguri ogiri lakini ndo gukira akwane ta akwana onyamagendrare babasi beat ntubwato mweshimiwa Charles Onchoke another one abantu babwate personality mato barai omweshimiwa Nolfason Barongo atari ukwana mono babo sero you will see them come once Osero you will see them come once ndubwate even Zahir hata kama anaongea amanyekanete lakini tari gukwana mono gogo cha inconsistency baba Josh Nyamoko Josh talks but rende kwana kwa koro kungubu atomorowe baba Steve Mogaka they do talk nchobe onde oyokitutu masaba Clive also talks lakini uko kwana kwabo koro kananga yokore procedure abantu mbare karba nyoro opportunity ngukwana bare lakini that omweshimiwa Clive Gisaira emerema wakane metindi sa ulia koranga magendra na ara kwa andagro ne kijana gwetani kende gyonse andikiro kurigeria abaraya bange babonega bechinga kichiga embalinga emyaka yabo konyoranga onye bachirare bari 40s lakini abange niko barabake esichinga kichiga yo koro kinga bado nonya abantu abakirero nkoro abare na nengo akabare meremo I think the oldest person oraj koba ase within Gusii na Nyamira I think tora tebe mbabo Innocent Obiri na ubarabe the elders Obiri Onchoke Steve Mogaka nere ne bataraba mono and then ekiro kuri una aiga kitutu chache note kitutu chache south Nyaribari chache ekiro kuri ya Barongo mweshimiwa Barongo yes Alpha Miruka nere taraenda mono roche ige koro kinga mandu kwarate among the roburai abantu nigo bakubuchaka mapema konyoranga basaye bachakire kwegia umeterero igo no bokonyoro ngonya kweruka ngumweshimiwa ngabune basori konyoranga in the next 5 to 10 years wasoire asekero gekyo korinde konkonya no ni nchenyari bari chache muroche ngama ene pina bonde gaiga lakini mienda how dare you ndo bato mweshimiwa janda anyway bato ko gotikira abagina bako bange it doesn't matter who is there again take we cannot fear bona nyarebe naro we can't go for it samu yenda na chaiche ngakige go ikaragini aso bonda iga tietra kora so what I was saying tubato mweshimiwa Manduku who also is soft spoken tariko kwana mona lakini rende Matilda either ngokwanore tariko kwana you are louder you are quiet at the end of the day egento tutaite koranga ki amagendera aronga ngwakarerio gigose bado na ara alisi that is what matters because isa konyara no morai vense Mwai Kibaki did you know that Mwai Kibaki didn't look like he's a politician tare korokana mwanasiasa kwa sababu enchirare kwebeka taringe gukwana mono he wasn't speaking louder but today we give a relevance nga uchumi gose economy yaringe ngakia umweshimiwa Kibaki amagendero naye negative aya gogo chomo ske uru machazi was talking lakini I think tare ukwana na ndo morai togonyero ukwana nganemo abere and Uhuru Kenyatta to me I think like igara konyore influence from William Ruto gukwana lakini morai wono tubwate he speaks I think onye gutegete ko mwana siasa gukwana no bwente ko follow abantu ntubwate gati abarai bari barakwegeri enjero gwakeri ogige siasa uno bono musikiri gari gashagwa ayiko kobera no musikiri gashagwa asumba ko emobuka nienda Kenya konyoranga eliogiri abere aba mbaro wetani no erigati gashagwa ntubwate mujumbe buna Junet Mohammed ntubato mujumbo ndoko rukwanga nere Babu Wino yes Millie Odhiambo bad girl
Ntubwata abasi. Wangara ero maete. Abasi County neta. wachire county ero. Ngoko nebo kwana. Ngoko kora kwere headache kidogo because we koro belie bintu. Lakini kera lengo mujumbe. Kera lengo mujumbe she used to speak. I remember there's a parliament yarenge your speaker Justin Muturi between 2013 and 17. I think that was one of the most chaotic parliament we had. Kwa sababu gari noe mpaka marehemu Nginyorito marehemu Joyce Laboso. Ogo siari rubaka match. Actually I think was it governor? I think it was Governor Wanga. Baka yani ya brenge especially the 16% VAT I remember. Ya renge so chaotic. I remember na yumo mheshimiwa Uhuru Kenyatta achiete parliament kurua state of the nation address al parliament. Ogo wake ruchisirimbi na babo milio diamba pakaru Steve Koroto, John Badi tukare babo Pio Wandai, umujumbo yokurukwanga nere babo TJ Kajwang. Later 2017 after elections tukanyora mpaka liliomo raibwe chama ya ODM Raila Odinga abete sworn in tukanyora the dramas of Miguna. So you have seen the politics of this country ya chire to an extent like even tombiro tutare ngeretivita korekane. You see again tomuno raibwe chama ya ODM kwa yapisha that was treason that much as they are saying nabo korengana neri chiko lakini kera yeso in the people's president nande all of a sudden muna nyasaya karo na bweto mantenga ebikone miracle siko chia penetriri macha witaka ba wine bantu bakaboka boku after 3 days lakini handshake but ebikone bya handshake was something else kwa sababu after someone has sworn in we could have expected maybe the enmity tire gochigoro lakini toko kwa ndali arambe house kidogo iga tokara the handshake akaro moliki to editor in chief agotebanga ekero tagete okoba gutwaru bwa moto bya nabantu tiga kogenda kubwatinjiriria abantu batagete anene mona barai abiga ba akisiasa ekero tagete koba bya nabana siasa tiga ko dance to their tune yes yo ko make sense chikana ebintu biri bagokora head on but having a iga na nyene gasi ayo yoborari gasi ndio siri okora tenenera mba ene bakomonto ria tevenga nerore kanya tari ayo nerore kanya asuke gocha kwebereri tiga konya ko bwatinga abantu kwanyoro muraya ko batito gende gocha mwagenda tokore ikiga to ene bono ya ire kwanyora abantu bobwateti uburai na bobo abantu mbakonyara kwa keri ogimba konyara ko complain ikiagera ngakero kenengo egubaro obusiobo iko ere bya wate ne ground ega kongo bako umontenene riori ko somura yori ochera bwe ko ta wekanya otebanga bas ototige story yae nengo sana story yae nengo korende miende singincho yebiro egazeti ya Daily Nation ndochera bebwate bicha eyo kurwa chinsemo nebwate bicha ya Moske Kithure Kindiki nebwate bicha ya ntubwate Faruk Kibet ntubwate Moske Rigathi Gachagua naboigo Moske Oscar Sudi na ikero tukurigerera ringana rimwe amwe gotebanga Mr Moneybags bono nechi emeguko bagotaranero nechi besa chioka ngabona nchiranire bakenderete kumura chibesa chinsemo anene mono bono aseme sangirukana uneyo korekanete ime ya South Mugirango na boigo nonye na sechi kanisa ndochingana babegete gabo chimilioni mo isato ntobwachi chimilioni 5 chimilioni 15 ichone ibesa chiri egati ya parai bakendete kwegenda wasibago ikase banyara kumura nigono cheri boli ringa charity one kubolinga nonye amangana yaiga yogo stop arambezi usingi michango abarai bali me serikali batige kunya wikira nase michango ao ndete nga ikina kiegati ya mangana ali nyale tukoleto korobeka no konene wa genzi aso mwako ita lakini bone ko rakananga bado abarai abage bali me serikali na bu bagendete kura emeyega ye michango ao na boigo Ruto I turned to Raila after Kalonzo rejected my offer to join the government ngabono ekiromo sike Kalonzo wasio kanyarete kwanga ko bwatisia serikali yayo muske William Ruto ni gobono Ruto onchorete
birengele bia na boigo ko chaka kukwana nere omoske Raila Odinga kwa inyo renga umweshimiwa Odinga Raila ni gabirike kirose kirakonya gotebanga nchitinje tikoligia serikali no moske William Ruto nga project akatebanga nchito konya hake serikali ya gure. It doesn't matter who came looking for who. Egente kera aba Kenya egente bamaite mbakore tukubwatana nonye mbaye rugete handshake mbakore tukubwatana nainde tiganda kubori much as almost William Ruto agatebanga na chite kuri Kalonzo. I think Kalonzo came after arigire Raila kwa sababu usakurigereria if there was Azimio you can tell ngamane Azimio no DM kwa sababu nere bwate the biggest share kwa kugenda Senate including the National Assembly paka no naba MC kwa sababu no bachorira abanene yare ko banga naye ukutaite kulyumura ibu Azimio could you go I'm not denying anyone but kwari go face the first usino uli obwate ke gitarie kenene yes one I think Stephen Kalonzo mse onyo muri tiriria before elections then it can be lakini onye mbona after elections kulia mangana broad based then I guess it was the first person of that ko na to baka kulikigwa bakabo maske Raila Odinga ndoche bali ba ko mirimo inse ya universal health care ni gobono barachie ko watu kero singa unigo abajumbe banyale gwetia 8.8 billion chichigoswa asio kubaka ne mishara na boigo kwene kyo bokoreri bwa UHC banyale gwikirana sechinsiemo aiga sinsi ya Kenya na ndoche goteba abwekere kukwanira iguru ya mangana iga yemechango ngoererere buna loophole senators forced the government to abandon a bill to regulate harambes ngabono abaseneta ni gobono babetereri gwekigima boligereria serikali kusikubwatuka omuswada uyura chikoine kyabuna serikali nguchire ko ba regulated animo no asamangana yoko na emechango ngaikatie ekirabara yaba igabana ne ime serikali bakogenda semechango ne bonete kubwatia lichi kogete I think eyo irabe engana kyo ya temere kuri wenjira kirabe regulated lakini ne naro ye tuanalire I can tell you enjira nero monto konara I think Matilda ngwasomete biology I think asinare tu asomete ni biology neri na ibirake mu mwaka myaka ya none busukerake I'm allowed to forget anyway we saw asinare nga SSA arikonya korageriwo I think was it sasaba mechanism okubugie kengera bone maitenga even orete ndagera onye chinga kichiri cheika we shall be having amatago agodondoka kwa sababu chinga kichiri chakore cheike bono kitambo cho rusie sese yonye tevinga bono nsechi ndagera ndake shift ya chenchiri it will take time yani it is our normality nga umara ibwe so monyene gatumugete kanisa mono kirata kuboli bora ibwe no ari donation ngoro ari mchango after there ekara kirigu ndaga acha kara enda kidogo na ndo irani back so it means that this is a norm again take kianalire emechango na ande karatiga yeto te baba raibatikire are you aware that common mwananchi ero manyene ero taite emechango mate again tonkero ko ba forced uko naligwa naenda uko ba forced by abananchi abanyana mate abananchi abana barabu naro titoita barai mono there's a time even us mwananchi we force them to say something mienda umwananchi gochaka konara igemenitinga abarai kurwa matukamba gega barabira umwananchi namanyetenga ki ekira barai bari baikirase gete ngotiga baro buyarora na intu tware kubanyora bajangire kanisa gete bajangire constituency gete na intu tware kubanyora na gutware gochako konyeka igobono nabanta ababoka bakonarani na inde ingoto mu director nago ndinga mwanyabantu once wakorire gento gete for about 60 days umubero guchaka konara nonye akili yao kirigento konyora ngumubero kwa adoptiri evinte bigo chimbwa chionsi ekero umwananchi amaitenga ki umurai uyu akarangiri kwa sigete akabatu kachibese chinganiga amurai uyu ekero bagocananya gite iga ekero bagoikirana ebintu kimbire birache favors inchiro turanyore kubwa chinse mochine so abarai umwananchi na tutebenga korangiri umuchango tutebenga abarai babiri bakorangiri wemechango mbali goikerana kango abananchi ko gani bare michange abawezi bako gani kiagera mametinga ki okay mbago twara kerengeri keringa turangiri umurai kiagera mbanya kora ka uchangane lakini also online kwanyora
Mheshimiwa Kithure Kindiki nagenda Kitutu Church North watu kachibesa chingania ochire South Mugirango watu kirega gakugena Nyaribari Church kokora barega pa watu kachibesa chinganiga inki kiragero mujumbe kurwase county ya Nyamira tezo kinera tebe ngaki nchininganetie omo deputy president achese constituency yani achangira bantu. So that's what I'm saying. It is a normality. Oko narani kolinga ki kora iki okonya ko erani koli pono yabeire abantu bagotegemeana uterangole ko batebanga maisha ni mwendo tunategemeana. Yes, so that's how ya very normality nga bone bintu bune bikabikoreka butambe abana inchi gwika nabarabumba taketege ntogete abana inchi aba because let me tell you, I want to tell you something. Nkarariri twari kuvuka mwaka oyo umuraiwe nsaga chagari as state lodge. Karacha State Lodge bakakore party abantu bakaragira mambia yakaboka akaenda cancer center akayirigireria agasoka akagenda. Then all of a sudden we had abana inchi barabwa wanyene bakubonye ki ayanyaribo no kwaringe gabo nukwatata ya mangana nga mwana ono mwana bo muraiwe nsemba somata nkyo tasaberete pa nkyo tasaberete gosene skuru gosene chibesa chaki bakuboli emwache tabu gatanga mukaraga na mukarua musabeti murai wense amagenda. I think abaso gotenga ekiro mwako guchaka onyoro murai wense no achakirete omwaka no atambukirete omwaka ga State Lodge nekiro koligereria ekira barai bachi taroro inki oratebe kenene ose inkintu kenene gyakorekanete gusi toratebe nga ekiro murai wense achakira omwaka siriro bali agusi na akora gento getega gosabara imbanyarite gosabe gento getega bona egati yebintu biri bicande ta mbokusi aye ditukeri date 1 kero monto ne shararenge buna inchi narenga sanarenga sharenga no tuachakire aiga boso lakini umete mienda enjira nero ragende okore party gosesherekete nabasani bawo omanyete togonte inga nogende mukore shere no mujumbe obeto to our expectations. Mujumbo is human just like you. Tuansi tunashukuru Mungu tumevuka mwaka lakini kero kwa nire opportunity yemo chance yatokire yemo kumbera nere miyenda aiswe aye buno kwa naiga ayenayo kobo mutangani batemo go introduce aso mujumbo yega omotevinga inchengoro asegete na inde na bora nyoro onyo ko konyora liba gari afene wanyade ko motevinga ki ekentonkire kiarenge ga naiga omweshimiwa no ranyare ko kwanerenga ne uso no ranyare ko kora iga so ranyare nande kirale buna no muntu koigwa kosekiro tubwate omurayo miyabuna no rais William Ruto approach wasenjere ndonge enari chira chiri cha chinga na kebe at least yake mongere kira ikirane lakini entongero ntaite ngobori gaiga tasanar tutara bwatana bwo you see yarenge buna neshere yo kuvuka omwaka ekanyaoranga omorai bense ochire gusine era kuvuka omwaka omorai bense is a normal human being but is not an ordinary kisi person ochacha korarage yabno muntu ndobense omorai bense agochara bosungu agende ngochira gokora omoyega bwo gutambuka omwaka estima gikolimera abantu barege sunte kenyoroime abantu bagotwero abantu bakorarancha estima rimeti yes embura yato abantu bagonyara gweta no nyetaoni murai wense no araire rokoro so nere na bwata opportunity yo kwenda isaranse bwoye ari osense go igosekare Nairobi aisaranse nera buko umwaka una Mukenya ndibwense so ekanyare kana ngandake ochire gusi guvuka umwaka karaje gusi it was a shere eshere kero umwaka uri guvuka abantu mbaragirita abantu bakari chabati abantu bakari ondo nywete ngori na nywete ondo nywe uriyete omochere na ariyete ondo uriyete bitunguru muna ariyete taro so naeragaja ekento tuatagete the first occasion ingeringa ki okuvuka omwaka endagera yarengo abantu mbaragirite abantu kurugaiga our own media house they were there they ate jibwe kanarengo murobe nancha kulavu shitinga nancha ndagera abantu bagovuka omwaka bali no murai bwense abande barayirenchara it was a party like tari issue ya magende abantu mbararoro batari
njira te yora ndengu murai bwensa ichacha na bogendo na bengi ogende gose Kisumu gose Mombasa omonyore beach omayota ngese nje no murai bwense abantu balenchara abantu barabogete murai bwense no ale ngamwenere chinga kicha cyo kwegoke omete abantu bali mpabwate classes ngokenda bali mpabwate ase bakogenda ase abantu bali abanene sama itenga na agenda tari abantu mbayo baguchiko beg tari kuchikomera n'abantu bakumujana lakini once ayoro murai anytime ogwikasa abantu ase ground abantu bago bakorera emanyanga the moment guchaka ko a politician the moment guchaka ko ligekiro kende gyons tage kende gyons to gwikama tango batenga okenda matanga ama gokamasa nkolero ugochi aye no mojumbe inki wachi kolera bantu bane mbale kolera kwa niaba yako anyway aina ya siasa mienda asingincho yebiro ndotinga gazeti chiga na asense moyende gazeti ya The Standard ige gukwanira Kenya Ports Authority ikira goteba na KPA billions loot gonga chibesa chanyalire chibesa njire sirete chinyinge kigima ikira goteba I think nebegete amount igabu 100 billion Kenyan shillings ese goteba port of plunder explosive documents and the whistleblower accounts have been exposed rampant procurement fraud at the Kenya Ports Authority, inflated contracts, secret tenders, blatant breaches of procurement. Law paint a picture of a systematic road. Igonga noiwete enchera amangana ega ports. I think ekero to kurikireria our ports. Esekibusi na kiona kibeka. Garia chipot. Na utoda nga chipot because njiri garia se KPA Kenya Ports. KPA Kenya Ports. Asebi ambokero. Sebi ambokero. That is the one. Mo director lero ndochenga nabarenge ogototoria. You want to make sure asebi ambokero muna wana chinsa mo ntobate chinsa mo cha Kisumu na ntobate chinsa mo chiri cha Coast. Ekero yaro lekanire enchira chitenda chigendete koenano na boigo enchira emirimo ego korekana gusamangana procurement ago korekana roro obugundo mburaro kigima chibesa chabere chigo kuruma chibesa chanyorire amigwa asichigo sokera echo chire uikera 100 billion ndoche vakonte binga ebiro bya totigire na asense moyende gazeti ya People Daily egotebanga nebwate bicha ya musike Raila Odinga na boigo ne timu yae anemono kirondo che aba senator abange kigima kero banyarite gukora ukumirana litukore igoro egotebanga return of old ultra powerful prime minister Raila Odinga page ya kane gazeti ya People Daily banyarite kusanga egatia mangana amange ndoche aba senator abange banyarite guikirana roro ekero banyarite gukwanira ebintu binde ebinge be tutache guchaka gukwanira sichinga kichiga ngabono moskera ila binga ngabono chakibira ne chinguru chiri chae chobo prime minister go sichinga kichiri alenge a very powerful prime minister tebetinga statement ye okay go se na bere igo na pokero montara ye irire bunere igo you see recently korwa totwara broad based ntwaranga noene nchira umurai wense agwatoka elitari umurai we chama ya ODM Raila Odinga nilibarenge in competition he could prefer him as a former prime minister lakini lero iga ku prime minister so in one way bari recognized the presence yae na indo manyatenga kerota getege ya kurwa somonto kuikomu kwanere in a very soft way togo chakuruka Raila Odinga former prime minister wotaite broad based kuikomo rotogi kuikomo morangeri kuiko abantu ba the appointment chigasi yori mwanya kore mirimo nere because that's why abantu they feel like unabone egekorekeria chita se senate korigeria mangana ngakiakoba na vera betri capture in a constitution how did he go there? You know, we need to ask ourselves na egachi tari chinguru chinga ngai chinguru busibole bokogenda okogendari nero what the senators are telling them having a meeting with them nga gente ngwe ntoko igana we are not saying tabone tekogenda he is a Kenyan leader ntomo maite tabakogenda aru guidance lakini rende constitutionally that's why we saying ngakirende yabe lakini rende of which is not bad kurende yorora kanda bano kobanga is a leader otware chinguru when he was a prime minister yes
Gen Z watemewa mate ebwate bicha korwa South Mugirango ndotenga ebicha irabu at the center toroche omoteri megise nabo igo omoske kitore kindiki nabara ibanda banke bali banyaga tegwikira naroro ekire gotebanga bono nigo yarorekanire abobisa nabo iga bara ya banki me serikali ngano konye bakanire amangana ye chiarambe osenga Gen Z banyalete kugikeria chiarambe chibesa kingi chikoenda cyabwa na ndi cyachi gukurumwa bono nigo abaiga bachire mangincho metembali tira yo kweneke nga ngochibare go keania chibese chikaba kwenda baire mechango bona bono ase chikanisa abidase byombe au korene ikorokana nga oye kurukya Gen Z bado ngecheti gotegererwa. You see again the source of this money nere ko ba questionable kurumo chango tebwati mechando mani nchira na bongo rumo chango ga mamingendo mo chango ga mamingendo mo chango ga lakini kintu toko ebunga ki what do you do to earn a living kwanyaranga kwanyoro mo chango on a daily basis? Let me ask you something. Umurai bense William Ruto umushahara wa Ntoyo Maete it's 2.1 million on every month. Rero aende Church X aru 20 million. About 200 million. Aende Church B the next weekend aru 20 million. Aende Church C paka Church Z aru 20 million. On a goku mwakera on a monthly basis tutebanga esi chiwiki echinya chiweekend chironinya tutebanga kwenda on Sundays igonga 40 million per month. Go work 40 million times 12. How much is that? 20 Marakana 80 million. 80 million. Oh yeah, yes. 20 Marakana, that is 80 million. So what we're asking ourselves, what is the source of the money? Chivese ine wango ya Kenya. Na lakini nariko gotebe mienda ncherete yo antebi na umurai bwensache momorigereri anene monekero rochi buna Kenya bale ncharayiga ai chacha ngire kanisa abwatoke 100 million ochase kanisa abashiriki be kanisa ye mbale baikaroro banyole ndagiririe kanisa yoka bakwire na nyomba mbabwatiki bakori nchere kiora seke no murai bwensekera ikire omanya kumotiga agende igo ochire orarire bakaseino momenya goteba ngochire lakini gogo soka nonye ne pari ria gweta kwanyori bwate nonye chipoto para tiri gweteka nonya makarabati drainage teyo ikari chirichi koria marebe mechi agenda aseki ngio murai bwensara chemo newe kerora cheko mujumbe no ego kunya goteba o manyenga nkakite yore bereri go nga wachire gusasima osoe kanisa aba Kristo bakurire na mukristo ndebwensi. Yes, ekera bakori na bakugukura kurumega ari bagotenga umwana one isikare ekanisa ebuneriga nonyaba arayi bari bechikanisa ukana bako go so actually that is some of the things chiko banobara yogotinde mwaba konko bo mujumbe tawadalia so kondora make sure ana soda odokonya. Yes. Mbona sana mienda samu ekiagera ndo chengrande etimu iyende nere turachiko sanga na barabo ase kekerevosio ase sema yichi gazeti ko sense moyane naye na utokura kolera se wikiga ya tigante bia ba taba giriba itonga bia mona singa chiko sanga mona into ase wiki ngima mo bona saga iba konya we prepare mambene sabato to batakire happy preparations day and happy sabbath for tomorrow in advance na valia mukwera chinga kichino kutorikira chi message especially sense media Facebook na bono mongwana naro kwa Rogers Nyariki baba Barnabas Ratemo baba Brian Odieki na bande tunataka kuwasalimia sana na ndito ba heko na kongole asingi joko beshujaa ya Gatembe TV. Yes. Ndichinga na bangi bagende tukulika ujumbe chabo korende ninchigo soma akare asibonega igwanga ondoraro bolinga no bwate dondo korende mwanchi boligere litko ria rero mienda mutengese dondo gabo rero Friday akoranga mbura netu tena kike ngoti ngumurai bwense kera ocha tabone tukwebereriwa kiongozi onde bwense ne bano mugavana ne bano mujumbe onye para kerembe chigazeti njira ikabosongo wikira chinga kiechiga ningi turagenderera goseka oncho boligere era tubwate dondo ya tugenda so muntu mukomoke eline chikoirana ninde ne timu yende asekengese kyo mwele kyo morobeli ebwetwani ya Gatembe.
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Uzito somya bamura. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil ya wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya wanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amonogo chingira kumwako muya iduwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo koreranga ba mentre obokorere bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigerera asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory
blood bank, ultrasound, tibweba, Christ Marion nebwate ambulance, ase obokonyi bwa emergency usibwango. Nje asa Marieta, yongoro Sister Helen Mbaka, kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph, yondo motenere niyo monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyakitari yetu onyoro kubwenewa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendi gionsi Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasaurwo kubwene. Mwariganirwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchi busongo asa matabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asa mange bakirisimi ase namba 0720666999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukora Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduze ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 Gitume Lab asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library yubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera umanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale bwigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na bwigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabe gotokubundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira muretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye iri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira.
amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyake gima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenio boiga boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenio boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde muno anjibute nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibute nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwitra sechinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa biga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati aliaye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyari kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene
ang'ene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure ang'ene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abasai biki alikia makiaya. Vono Link Up Show ni kuja kulitwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos. Kongolele emiziki bakwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya. Link Up Show, link up na sisi kuwa sasa wika 10 gro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa amaruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo be. Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchere ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani ubonyagitali obwa kawaida. Tosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine, tugutumia marioga akuruese mete twarwa ya marwaire.
igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi bwekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi abuigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyo muchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone jisimiki Uhuru na bwata amona mabaki. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyuranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi.
Christa Marian Mission Hospital ni gĩũkorerera ba mentire obokoreri bwaye na koba ubuya kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigererwa na konyora obokonye enero ni machine chikerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigereria asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere ndiyo monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyakitari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro bubweni obu. Patarire ase umuchi bosongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakirisimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamura bakikuya mandegere uzitoso. Karibu sana sinzi moyo mwere kigema ya murufiriga butwani ya getembe chingaki chabono mambi kurende nego kumanyanga aigase studio rero ninde na abanyaroka abasubati abutura chukwanira amangana ya amarito agenkyo ekirosura chikurigirira ncheraki abana baranyare gukwanirwa nabo igo ningi kerengete abasubati osemangana kiari ababonete gotebigwa bataratebigwa wekira chinga kichiga erinde tonyara ko ligereria agokiane ekira turigetie ogokiania amarito agenkyo nane muno ase abanyaroka bake bari ase chiskuru ase birengo au mwancho burigirira abagusanga 90 ase chisemo cha Facebook chisemo cha YouTube nabo igo wetira ase namba yeto yesterday namba yo ego chakana 0726 ego ngokubolia nyara usanga 90 asinchira ere yo bomo kimo wika ekero turachi okora good morning wakire habari zenu habari ya asubuhi morevia nzira ndoche mukomeka kakoranga obogi mambi yaboko baira obogi mambi tori bobe igagara tori buya mono ande tori bobe wakire ngushaka nae Christine nyoro mwancho murigererie ile tari yao Jengo wa Christine yabo asante ndio mbona sana karibu ndo chinga tu topic yetu tukwanira ekukwanira marita aigenkyo kose abantu ko abanyaruka kwebwaterania matukatarika lakini kero ndo che mwenzi nechi flat tami anyway ase
Priscilla. Good morning. Good morning. Yes. Ile tari awase nchika nkirano. Nchia sama eseri etanguru ku Priscilla Mongare. Kuru Nyamira County. Mbia mwana sana. Karibu ase studio. Asokurwa. Kisi County. Lakini mwana meeting siko bori ngamure people na bana achiri against the codes. Ikiagira nchino mosubati. Na Nicole. Yeah, good morning. Morning. Karibu sana. Asante. Mimi ni Nicole, fourth year student hapo Kisii University. Karibu sana. Nicole, jina lako ingine? Dirike usi. Kerubo. Diriba ukoroka. Kerubo. Haya, karibu sana. Eri ndio tunyare gusanga asenchera eri iyo bomu na ndi yabene kigima. Tuguchaka na Nicole. Amngana yega teenage pregnancy, early pregnancies. Nkiura nyare gukwarira sekero kurigereria. Aye kuna gwakine ngiriki kwarorire. Early pregnancies vile naichukulia ni inakuwa caused na vitu mingi. One naweza sema ni uneducated, kutoelezewa. Najua kuna ile bond ya wazazi na teenagers, especially wasichana. Kitambo kidogo kulikuwa na ile uoga, mzazi hawezi kuambia hivi ndio inaendanga. But nowadays kuna kuanga na hiyo connection ya mzazi na the daughter, of which inafaa kukua hivyo because umepitia hapo, huyu ni msichana wako, you know what's best for her, so unafaa usimwogope juu hizi vitu ata encounter hapo nje na hautakuwa na yeye pamoja. Kama sahii watoto wako campus, college, nini. Pia high school, pia kuna watu wanapata pregnancy. Wengine unapata ukienda shule kwa village, wengine unapata bakonyo ramarika ya bari nonye class 7, evidence yebiga bari primary schools. Na nekiro tukurigereria, I think igoro ya education yo kwana the sex education. Yes, lakini I guess ekirote bati siku hizi wazazi wanakuwa karibu sana na watoto wao. Pia ukiangalia majukumu imefanya wazazi wanachia watoto tu simu, mambo ya technology alafu bagenda. Yes. Pia technology inasaidia because kama mama yako hawezi kufunza unaweza soma kutoka kwa social media. Iko na advantages zake na iko na disadvantages. Juu ukienda unaona kwa social media hizi ndio effects ziko hivi na hivi. Ni wewe you choose to take the bad side ama you choose to learn from it. Lakini pia inachangia these pregnancies because mtu atataka ku adventure ni nini yao wanaongelelea. Let me go try it. Yeah, pia inasaidia ku educate. Thank you Priscilla. Yes. Wose education wasoko semia aba anaba is the gap widening wose yakere asa mutukayega asa matukayega okonyora squeeze bana bange bari gutwara burito bwa mapema mono bona kare yaringe maite kare yagis sinje ubutaka ubonge bwarenge okonyora umwana uchire sinje ndo uchire ongaini ruigana iga otebiri bunji twende tukorega nguri ndeke wataite ogoreru onyora otwarira oborito bwa mapema bona wa education chiskuru chachakire gusomia abana mu tubwente tokoreiga naiga nari mutatware oborito bwa mapema ndi bakubatenga mubwente mwerende in such a way hamwe bikwana mimba za mapema. Nabo as education family tibagari family na riroria ndireria sugutangira okona na oboseme ocha saba aba nyaruka pare asenkeyo. Okay, tachake na kare umite kare nonyi ntwa nyine to weta waiburi waitu toko ba open kuchikatebyo moiboringa ekene kinkianyore igoro na kimbwente ko handle. Yes, lakini squeeze at least abaiburi bachakire kuba angena abana babo bako baeresera bako basominga aiga ntubwente to koreiga naga iga ntubwente to koreiga so eyi yagerire to reduce some pregnancies. Ambia mwana sana na Christine. Yes. Na ranga ngana ya technology ya machiko kubwati njira gete. Yeah.
Sahi ndio wote yana imepungua sana, but yes ya pungi yake, but it's a 50-50. Ya pungi sahi kama vile mbali yes ba kwa na bana bao baiwana nanda vile mbali ora nyore, they're the ones encouraging abana actually mangana technology technology ne ingia na ndinde technology na bogo swa nyo umara tire singa umwe boli ochire ka abai kuri school du mete na ndu na bara kore ka si na economy ye ya tuwate akanyara the parents are working even overtime ono umwana wa so much freedom na bana itenga na bongo rubaya nyende nyirane mwe boli ataraka atarira na ande ukurigere no tisi na technology because but to make it is part of technology. Kwa nyoro mwana wake wesini na a boyfriend, so baba, omwana ochire. Yes. Pero china technology ale pero kwa muga. Omwana ochire ari online. So say was Instagram, Facebook, WhatsApp, nini. Onyo ro muntu. Ile muntu yombana kumerana. The first time they are meeting online. This person take advantage yo mwana ro ngano moke. And I pray on this child. So, when you are masakiri ukwana, masakiri kuwa friends, in the long run, when you are planning, when you are planning, everything you are koreka umwana rundi. So technology ni mzuri bado ni mbaya. Ya nikola. Abaiguri ekirokuriga matukabo angoiga, ose amatukabono. Abange mbobwate buna che house managers, kwanya bagutigira abana. Akirengero iki awongereki. Okay, house managers. Karibonsi bareba. Tabu tigero mwana wa manager. Omwana yo due to the content I consume. Kwa nyoro mwana utake ko karibu iwera mo omore byojo. Akomote aí, njengo sokaro ja unyende, nande kene njo kare ko kwa. Oyoga kumotei nchokoretera hirira kero mwiguru gache komotei go kumuguteri ingomotei naye gwakora yo osigie gasi no ya singe ntinata ite korende gasi yae ero mutiga. So there is a way to when abaiguri babwente ko kwana na abana babo on how they relate with house helps. Amanyenga umuntu yega tabekiri kaiga koko re da monoigo that much in as much as nkote yare Nama take care sky. Listen. And I think everybody is going to make a good relation between the house helps na abana. Yes. Daria maskani yako kwa umuntu na utayigento. Hata kama ni kasi yako bakorera mutegerere na ndumisi. Ndabona sana Priscilla. Yes. Ntukwate yo ya abaibuli bari okonyaranga nabwata abana abaibuli bansimo yabare lakini umwana oyo igomonyara ko yo tarakine asa abaibuli bae. It's either okonyara chinga kichinyinge nigare no mukore emeremo ose amenyete nabairi. Engaki umwana yo kerakinire kiro kurigereria most cases chiri kwa pere gukora asa abana bari bakonyora maritabwango. Okay. Abana ba mukonyora bagukina bakora ibintu batabwenete gukora singinje umwana tarabange na muiburi oye amusominga aigantu wente tokoriki niki as much as ayo muiburi utetegeti umwana ogamanye ibintu keri nande try to poteri orio mukori gasyo nga umwana wenta to are boundaries aiga ibina byo wente como somimba kaga nebimbiro byo wente kaga so abo say abo kina mete chinde like for example kina mwana na anti abo kina kare aro moke kina rimachiwa amete bido magukoro maro bakogombia au abo koguno we. That's where the problem lies. Ometo mwana we na maetenga inche ninkora kiende babo muntu takongaka useso ko takongaka so inkomo bachaiga ngetere
mono konyoru mwana uyu kine irobo iri usokindire na magukuru kera gucha kumenya no muiburi oye tameti kende gurio mwana uyu gwetani eri etari ya eriuka yani etabini ngao omwana no yogo lakini ekikere ime nyonge tari kendo kerio yani tomaiti no bonye gwetani nga ene nyongo yani igo so omwana na bagosoka akore kende kyonse atageta singenjo mahokoro tameti tabwati bomanye usita maiti kende ekyo mwana yarenge okora omwana na bagosoka uchiroche kiare na mahokoro agende for 5 hours mahokoro ameto mwana ndo chakora agenda irani matukabera tatu mwana uchakire gutwa mate chindi muchiaki ni rebe omuiburi bono kwanyora mahokoro era maiti kirago cha kurealize ebintu byaro byasarekire na hando bono chagoteba ya tigabe na inchega iga ochaka kumutugekera bono kwanyora baindikari ndi mwana uyu kana anyoro mwana uyu na bagotayanga abongotigera baba nane bono kwanyora omwana uyu ogenderere kubera na maukoro ye lakini genda takonyora na abana buka so gusama soma asarika usikwanyora nande bona baba bande mbare bakwenikare jabana senye njokonyora usokonyora we family insurance the rich uncle ine kinyoro kabuga wedira ro mwana uyu uchakire kwa babuye ochokwana na maukoro na ero kugaserio kungaina kwagenda matukabera tatu yago sambi bono kwanyora mwana uyu iga first umomino uyu igo changirira mwana uyu gusari obugima ochangirira musoma aye gusarika yani unajua the moment mwana uyu iga abeire murito na ajafikisha age ya kuwa na mimba nko bare disturbed somehow to one thing abana babasimini umwana na murito na ande agokere egintekyo tari raisi asenge to one thing bono mwana uchire ende eri mutwari gangera 7 yari ochire kerasi mari abana bande na babwate flat tamichi abo iga ere bona ere bi koigotete kubwa abande bonse okonyora bachakire kumubagwa bono mwana uyu iga uchaka kuitia ndare gotiga ndare okore ento gete kwanyora bono yabire too late yabire ncherendete iyo so bono kwanyora mwana uyu iga bachakire kumustigmatize aba TPS chiae chachakire kumustigmatize mwana uri ochaka kuba depressed stress ya manyora ono ochaka gotiga no ene skuru tari wochi naki alera ini anti mbari kwegerera bana chumete akoiganga ainoyo ebori ngainoyo yebono kwarenge kwa mesigari na kyako gukora lazima akolenishe bya gutindire bya mariko kwenda sima mamo tega na musfati oli na nginiriti omwana bya lakini koreni na ndari bonse anti side ki lakini ya ndiro ta side lakini either of the sides kero anti ngotindi abana anamona sawa na banyaruka mbio mona sana Nicole ase abairi kwanyagorra chibiche chinkorore abana bakineta abairi yoro makoro uso mwana umenyete asa tamanyiri eringa achire ko pasa kwatenda agende school kana mwana ochiro ligi ukoro kenyoroiga omochigete igamba bwatenigo mwana uyo genda ngatigaja basoma ndio chikwara na kitu ina happen kama umeishi kwa let's say your grandmother huko kuna kwanga pia si ati grandmother pia yako sawa vile unajua maybe wazazi wako wako somewhere in Nairobi wanatafuta and then shule za home ndo ziko kind of affordable so unaleta ukae na nyanya yako ukisomea huko na vile wamesema our grandmothers hawako very educated hawajui anything na unaweza pata pia ukiwa na your grandmother there is nothing going on hapo maybe hali si hali vizuri utapata
kudanganywa kidogo hapo nje inakuanga kwa msichana very young. Juu tukisema ni msichana mkubwa kama mimi nakaa na my grandmother, mimi already najua ni nini sifai kufanya na ni nini nafaa kufanya, which nikienda kufanya ni mimi nimejitakia. Juu tukiwa class 6 tunasomeshwa hizi vitu. Kuna topic in science unafunzwa the adolescent stage hizo zote. So kwa you know, unajua hii ndio ita happen na unajua disadvantages zote. So naweza sema naweza tumia example ya mwenye anaishi na nyanya yake. Nyanya yako hayuko na wewe kila wakati. Wanakuanga busy. Unapata ako kwa geticha, unapata hata anakula mshene huko kwa beshte yake nini hajui nini inaendelea hapa hivi. Na kidogo ukienda kuangalia maybe unapata hali si hali hapo, ukitoka nje ushaitwa na mtu wa pikipiki. Kuna too much freedom. Uko na too much freedom yenye inakufanya una explore hizi vitu. Na ukitoka hapo nje unajua tu normal na kwa kijiji kuna kuanga. Kuna sijui niziite tabia, but kuna ile mwenendo inakuanga kwa villages. Like it's more of a trend. So unapata abaisi wameketi hapo nje wana ile kusumbua tu young girls. Yes. Na shosho yako atakuja kuambia nilikuona na yule staki, juu hayuko, atakuona saa ngapi. So kidogo umetoka na ndio hivyo, ukirudi unarudi ukiwa pregnant. Maybe it's your first time, na juu most of them zina happeningi na first timers. Aujui ni nini inafaa ku happen, hauko that hauna ile knowledge inahitajika. You can't even tell someone, basi let's use protection. Huwezi jua hata ujui, so ina happen and then ushakuwa pregnant. Alafu part ingine ntobwatie amangana yogutaka nero inki togo chakana Nicole kiora nyara ukwana rigoro yogutaka na kibogo tomo nyara ko kwanyaranga uhigotire mapema ni kudanganywa. Nasema kudanganywa juu men use that as to their advantage. Watakwambia anaweza kufanyia hii na hii. Unajua kuna hizi promises zenye a man aiziambia mtoto, mimi nikuje, mimi am 26 niambie mtoto wa class 7 takuoa, ni uongo. If it happens ni rare cases. So huyu ni mtoto hajui anything, atajua tu huyu ananiambia ukweli. Na kwetu unajua hatuna anything nini. So nikitoka kwetu nikikuja hapa maybe nitakuwa naishi vizuri whatever. So inaweza kuwa atakuleta kwao whatever, mtakaa, lakini after kidogo usharudi kwenu. Like poverty, umaskini pia ni kitu ingine yenye kama hautakuwa na that knowledge useme ni poverty iko, lakini I'm still young, nafaa kusoma nini. Uta opt for that easier way. Na easier way ni huyu jamaa kuambia nini. Unajua watoto tu wanaweza danganywa, ama tunaweza danganywa as ladies na vitu vidogo sana. Lunch, kaka 200 hivi akupatie. Utadhani this is a lot of money. Nikipewa hivi kila siku nikiwa kwangu sintaishi vizuri. Na ndio hivyo, you end up ruining your life. Priscilla, awaso gutaka ngio uranya rekometera aso gutaka ukonyora ubutaka bwagira abana bari batike school mapema. So kero omuyuri atabwakireza cyo kumwankanira school fees konyora umwana uyu by the age of 14, 13 utigire school. Kera tigire school ndia uchakora in school. Na ningi geko gera gutiga ugoserwa gose ngeria ugoserwa school fees. Nego serwa dio kariuka umoyo kwa nyagotebo na nchego bandi batawatibesa bakongakanira tigantigire school. Ono kera tigire school oche iskogiga onyorana naba murabakiba. Bamungainga bamuteri njina bongo gukorera iki kanyara bwate time onyora bwate time yonsi ochaka gukora ibintu atawente kandi umumuro muteri njina bongo gukorera iki nabongo kugorera iki yako gokiriga
twagendere n'obogima bukwanyora omwana otwarire oburito bwa mapema nindi onyomire naende gese mapema. Nyomete ngo kikire cyaba kero kwanyorire omwana teenager mwana uyo aringe usen class 7 onyomiro ose asenge nchanya riro burito bori umusigori o chanka gali nandi kwanyora nga ochakire kusigano njera getega kwanyora omwana uyo chire ekero kurire chi nomubuna chiri chinka chiri ngakiti ngo kikire cyakore bia chego chichaba chinkom sana nchoko nyoro omwana musinchari ngomoke ago safa in terms of anyore guse umumro yoye akari kunywa maru oirana oito omwana ori kunya komuteri okiango ndo seri endagira tareteti chikonda omwana ori omoke kwanyoro chakire okora chikonda the young age eyu yagera bono like ubugima bwawe bwo chenji ko manyoro kwa bwana umuntu bwate myaka 40 kana tareka na 20 Christine nimihitenga bose ubutaka bako sange kerengere iyo ubutaka no bisi laboratorio de mechan fan asenye ncho yo ubutaka abana bangi wanyorire ki situation mechi ya Priscilla tema asenye ncho ubutaka kwanyora umuntu ukire toire example dema community omwana kere kutebe 13 years gochioro akunyora uchakire utebe guse otigibwe skuru origeri bomugako mugotu omunyomo n'umwana uyiga kera chire bomugako ye gusanyomero tari bituma uchikobungoro tari geti chawo chikorimo abana uchikobungoro n'abana abana uchikora ki aguchikobungoro ono kera chiri konyora abana abaika nande naromoke kwanyora either umwana uyiga omwana bono obugoire burito n'omubiri oye n'omuke toraboyo ogwo adapt na pregnancy ose kwanyora sometimes era omunyene n'omwana oyo iga omumentire chikiro chinyingi obuire omurito and again nongo chikonyora omwana oiga yabe problem kwanyora omwana oiga oire gose CS ochiri kubaro lakini tukaratebana early marriages lead to early pregnancies. Now early pregnancies, most cases, most cases lead to fistula. Yeah. Lakini rendo kutaka mono okati omwana otoka yabewa omwana moke 13-14 years ni adolescent oikire menstrual cycle. Kere menstrual cycle omwana uyu nkali otabimina ingani tebitamba nani kari timbwati besa usomuse mutabwati besa tumeka alternative ende mwana ukako tabwati ko alternative ende ngosokari paraga abanyo rumuro be pikipiki amutei jena ko kurire bitamba yi twende mwana uyu genda era chire agende igore yari ya kabiri mostly women kola tena it happens in the first time sana singe chuma ya bana bako tema omwana uyiga na taraba that much exposed amanyenki abantu bakora era omunyene kujiprevent na kujiprotect yeye kama mwenyewe kama yeti nobono uyiga ila kuteka advantage omwana uyo no kutamanya kwae omukorera yani omuunereria ya tanto mikirikete omuunereria asinge chugo tamanya kwae and again nabokonyora umwana ubiga mbagwati kendi mwabo uchire chikonda era chire chikonda uyo kumwe konda umutahiri bakuna wongerere konda kalucha ngoshiwasa kana orore kona nchiri kuisana oyo ngose oseneribu nchiri bubere asinge njoyiga namete kase umwana utanya koyerora umwana uriwo oyo ngaini nyebese yuno enya 5 erora nebese nyingi ongayinugo oyuburita na sense moya health osekera tukurigira mangana iyo bochano bono bo monyaruko yoiga kwa kwanire amochana bono fistula
na boigo nkati emechando ende gose complications ekindi chiko chase omwana oyo iga ase omobere oye chiri chichi nabo togoteba fistula borete problem go chere due to that and another case konyora sana nkoretere a problem ya breast ati ni mwana uyo kata meti ko gonki mwana uyo pia ono kwanyora tiga ko gonki mwana but tari ko mogonki ya mobera ali agenda osi kare skuru kwanyora tabwatinga kicho gonki mwana kwanyora bono mwana uyo mobera ali agenda ile konya kubwata amoretere problem ase chi kwende chai chi mere chai ono mwana uyo orwar otware problem ya breast na tumaite problem mechano nero buna bono ligumba na evento binde boche ekebana nande umwana uyo asengincho ya yokutaka kubisa ubulitoboya ochaka ukora chigasi chiningi kwani umwana uyo uchake gutwara bathings atana early age chake gutwara michambo y'amaguru umubiri ukumwati nukaromoke kwani umwana utware usine sukari pressure chenda iguru ebine bintu konyora biyo umwana agu exposed to as a young mother kuso umwana kwanyora uchire gutema tateti mwiburi amanya abwete gutera tatu muntu ne simba tatu muntu gakubanya ondusire ebikoti umwana uyo ibonga ine na nogori banyora tane umwana uyo baenda so munyagitari bakikurusiendeyo umwana uyo ne rusire na nobuti na Priscilla ase ukukwanira igoro yoromono ikiagira bono ntori banyagitari ekero kende ekero korora situation eyo munyaroko yega obonkire karomoke na kiokorora hari umwana nko bare buye it depends na buna umita abayori bagokwira na buna bagotema gukorindira umwana nyore abayori bago understand iyo kabayerezo kote niga naiga baka understand bakaenda gukorindira umwana uya mukaende clinic ya muka alafu endagira diet you have the diet ase umwana uya na kumwire clinic ya na bako kina bya sincho mwibori na side yago lakini onye mwibori side yago umwana uyu amunyorera ibika ore maskini tubashibesa na ibiko kumurinda kero kumurinda umwana yayiweka tugochiko munya gusena kwenda clinic mwana usina clinic chai Johnson tokomanya mwana ndagira kya kweli tokomanya mwana na kya bwente ko kusibiwa na kweli clinic so yali umwana yo uchaka kwa develop kama vile na kwashako vitu diet itelingia deviance measles marasmus na karibu balance diet umwana kama clinic ero huko muira kwanya rusi mwana uliga asingi chatari gusibuguya metu mwana no mwana ugato mwana utamete no era ke mwana ya gutasi akya gutosi bongo sibware bijaye bigotima sa chirongo chiwe cyaswa mwana uri era metengo sibu mwana gusiga okuri kwanya mwana uri no tikumo ndabwate akora yi ono kwasi naki nki basaba kwarere tokumanyanga umwana uyu no tari kumusibuya utakire gutwara limusuribe no na hygiene y'umwana ni very important lakini asingi chibondo no mwana ubwato umwana tamaiti kwanya nona umwana uyiga utakire gutwara skin rash skin disease ama ruri yebisankwa mwana uyiga singi atari gusibuya atari ko chene rubia kwanya baka mwana gakurwa masahamu ono wasimuki era wasenge jana metero mwana abwate tameti mwana naki even tombiro bikoro kuseneria mwana uyo igango chakari gotoroka na bwente kobe kirwe ryo guseki tamaiti ono kwanya ora umwana uri na era meto njino mwana abwate tamaiti kende gwetanya kwanya umwana uyo gutakira gotoroka utakira ko bachinyama noena sokumbwate ravura na kito tayari abegori umwana uyu no umwana tiakumubika tiakumubagwanga sinitana bitu mwana onyorire
Twagoteanga rero mwana anyuru mwana itangani ina acharia mugasoka no muburinge ono kubikaranse motebi igeriganega lakini rende asingi nchuta te mwana uri ati konyo ne birenga rerive omo kumoro kyubanchani mumwachire no mwana ndio mano. Nicole, hiyo part wewe ni kama tunataka kukuacha nyuma. Hiyo part vile amesema tu, I think ni they help you kwa a very young person. Unafaa kukua karibu na mtu ako na experience. Kama wazazi wako wanafaa kukua your best friends at that moment. Juu you are a first timer, you are young, ujai kuwa in that kind of thing, hata ujui anything. Juu kwa mtu wako, mtu si very young na si very old. Let's say mimi naweza jua juu, naweza soma, naweza enda madaktari wanaweza nisaidia umekaa nao. Yeah, na experience mabeshte zangu nimeona what's going on. Lakini kwa this teenage ama 13, 14, 15, 16, ni tender age, unafaa kukuwa na mtu ako karibu na wewe. Kama mzazi wako anajua tunafaa kwenda clinic sahi, anajua mtoto anafaa kukuwa ameoga. Naonanga hata wanajua style mtoto anafaa kukuwa amelala. Mtoto akilala hivi ndio tumbo inafanya kubalisha nguo ni process. Like ukinyo mwana ida okay, it's a good thing. Ni skuri yende. Ase uchi wasomuna ki ono umwana yego bante ko mubiri ndaiga. Useiga. Lakini unless kubato umuntu kubato kuboko akora kerege. Tandi tari matu consider nyoru umuntu ka ukora kerege. Na ekera okora kana kuguga you learn as you go. Ono kero kwa chakere ko learn as you go. Na banga taiyo itakuwa rahisi kwako ku observe clinics kumanyana kikero mwana abate fever liberero mete abana godil no na a toddler is very hard. It's good getting going sana because you are dealing with someone otameti kukwana utanyara kukotainga Nicole, wakati mwingine tukiangalia kama psychologically umonyaruko yoiga na mentally emotionally msichana anaonekana aje kama shapata mimba akiwa atatenda age? Kukua mentally ama psychologically affected, I think itachangiwa sana na ile reception utapata from your loved ones. Kama nyumbani hawata kukubali, hiyo itakusumbua sana. Itakusumbua juu umekataliwa nyumbani, uko na newborn, ujui utamfanyia nini, labda hata ujui. Nicole, utarika na sawa hivyo. First mundo kwetu mwana. Udio karigorari. Ayuko yani no bolikiza hata turi kumenya ground yake. Aiyo. I think inaanzia hapo. Tiga Nicole akore, acha Nicole amalize. Alafu utatuambia chimbwa chi hapa. Metendo bwate kategoria hapa nyaroka hapa. Ekero wote makobande. Nicole, hiyo part ya kuba support, kuba sira kebirengere. Itafika hiyo part wa collect. Yes, nilikosea. This nimefanya kitu sikuwa nafaa kufanya, happen. Unajua utaanza kuwa na maswali mingi kama hauna mtu wa kusupport. Lakini ukipata mtu wa kusupport, unajua pia support inasaidia sana mentally. Because like nimekosea lakini I'm getting support, amekubali, amenikubali. Kuna venye nasaidika. Mzazi hata anaweza kukubali urudi shule whatever. Lakini sasa kama hautapata that support from anyone, itakusumbua sana mentally. Utafeel isolated. Utafeel ni kama umefanya makosa mengine haifai kufanywa hii dunia, na these things happen. Ni vitu ziko, ni vitu zina happeningi kwa wasichana wengi, na maybe si kupenda kwake. Unajua kuna kudanganywa, kuna ile sina that nini, sijakuwa exposed hapo nje nijue ni nini na happeningi, na sina that enough knowledge ya kujua what's going on. So umepata mimba atatenda age, wazazi wamekukataa, wewe ni mdogo bado. Unajua kwa mtu kama mimi, wakiniambia wewe sasa jisort, kidogo naelewa because utaanza kujituma. Up to that point nishakuwa mkubwa, hata for now sifai hata kukaa kwa nyumba yao. Lakini kwa mtoto mdogo hiyo itakuwa imemtocha psychologically, atakuwa na feel ni kama
ni mwisho wake. Because hakuna mtu atamsaidia kama mzazi wako amekukataa. Nani atakubali? Na kwa tuko na friends peers. Na bora bomba wate role asoko support. Yeah, watu wanaweza kusupport kama ni wakubwa. Juu kama niko 14 najua I hang around people who are 14, 15. Sijui kama pia wao watanisaidia in what way, but kama mimi sahi vile niko hivi I can get support from my friends. Najua they know. Nikiwa 14 akili yetu bado inacheza karibia same level. Support sijui kama wanaweza peana support kama tuko wadogo. I think kwa teenager biggest support ni kutoka kwa mtu mkubwa, mtu ako na experience, kwa mtu mwenye hata pia this is something new. Sijui kama in fact hata hiyo inaweza kutrigger. Jua anaweza enda huko nje aanze kuongea. Nani ako na mtoto? Nani ako na mtoto akiwa sijui nini. Inaweza kuwa hata mapema. Hiyo inaweza kutrigger. Waende waambie mzazi anawaambia achini kutembea na ile Bono beire mbaya utwarire tabia mbi utwarire uburito mapema tembea na mande na inu tinte itimo bei watengo kwambukiria kabele mere kono yareta sasa inakuletea shida wewe as a teenager unakuwa depressed. Christine, na komenta tu na vare whatever. Pia in order for you to get your support otagete umukonyi otagete na ekanye you as a teenage mother ekanye tiako moibori ogagote igendo amate no inche no moibori bunai inche no moibori bunai ono okonyoro gwachakira ote moibori na inche no moibori bunai lakini kole mwai oro moibori kole mwai umete na wengi timbe bachakie family mwao ono kwanyoro gwachakire. Yani, in other words, what I'm trying to say, I am only a teenager. In order for you to get the support you need, ekanye lower your expectations. Ekanye na ande ekubwati ni approach okuchira pe buli nero. Umetena bora nyoro mwana uliga o nyori robot ya. Inaweza kuwa ilikuwa kwa own accord. Sana wenye wanapako nyora on their own accord. Okonyora bara bene musana timbe tinka iba uchi barusi obene nuko okanduru mwana okoligereshi ikomo konyore ocha nero kota ingocha okomo tuntu bera korwa osokera uchi muina yani ogosenyu komoigere tori bako gosenyuna kyo komo konya onu mwana uyiga kotayete a good reception from your parents or from the society ekanye and be good. Na umetekera biburi barore naki umwana yiga o acknowledge ya makosa aye usinja ari ni fault yae na ubako understand naki umwana yito ne kanyete na ndi na maite naki ekikya korekanite ne ribosa wikanyire otegerere ono kero gwaterere na bwo kobera raisi na ubako tena ki skuru arenge na butoko murero umwana era ni skuru lakini bono ende kwa mutei hata mimi ni mtu mkubwa. Hata ni mtu mkubwa ngo tigore kono. Otigeru mwana oli. Kiagera onye na ikire ngorete getongo na nje na abe. Nje no monto manene. Ono gwati ubo nae no monto manene. Omoibure ko tayo no. Soka ko mwana gaiga. Kianda gwete dinere. Ko ti kwenda kuchagwa su gwete dinera. Mutayo. Umo yo kwete igachete kare. Igagete mbaru kara kae. Ono gwasi nyuna ki ngayinko chaka ko iro mwana uyiga. Na kingo kora. Konyoro mwana uyiga. O soire into depression karigo chi school yes ba kumanyora asingenje support te ba komwa other than kunya kumusekera useba weta bamukwani ba ko chali bata kumugamba none kwanyoro mwana uyiga tabu ati friends tabu ati ondo kumu advice kwanyoro mwana uyo either or very depressed or soire into the family streets asingenjo ate kanyete kero liboso ya korekanite bona kitoba te abana wega kero liboso chire kero kwa netiata kwa kuana ayo muri nago kuana tiga kuana singenjo nago atera itio kuana nago kwanirete ligyo kanga koiwa bono mutiga kuana igetine kyae mweri baga kuana ayekanye otegerere
Priscilla, aba ibuli mbale pa uchi batindia mono. Do you think ngangu chire yabo muchando sana sabana bake? Yumbo bero muchando sana sabana bake sinjo. Ekero kuno mwana ya chire onyoiro gutito mapema. Uchagoteyo mwibuli oye ni shida sana. Yagero mwana uri ogenda obisa oborito ose ande wenda urusi oborito bori onyora guse ukure guse kom otwarire complication somo beroe bono abaibori bari mito mwiwe naro gochikomotebi acha gote yenda hase kwa goruseti koko genda oro naro kwatebu aria tariga Asukanya oresa umontaru siti family umo inomo gako wate familia. Andiko gochikomusari familia kwa hotel nje. Nchetingo maeti. Noeti kwanza kwa taitingo maeti. Waira na bono watigara ibika. Kutigara ibika kwaba depressed, anxiety. Yani watu wala suicidal thoughts. Wacha kwa ingeli nichono ndani ndani. Ondita yora urachandika isinyicho kiro muntu na onseri. Kuruwa bayibo kuruga. Kwanya romano uliyotigire no ni school. Sinchao chikorengera mwibo yotakonga support ese school. Takonga kanira school fees mbiyana ndi. Otige school ochire bono ko bari street child. Akobe street child we abandi nabaranyora abana batubude. Bacha ko abana bari bacha gochori. Bacha ko bayiriye orphanage. Abandi beita mapema. Mbona umwibuli urusi umwana wa mapema instead of abwente kuiko mwana uyo yani as a hard time amo terira na gaigambo bwachite lakini next time don't do this. Nicole, mzazi ni mkali sana. Nasikia baba ni simba. Mzazi kukua mkali, sometimes wazazi wanatumia this strategy. Unajua nataka kukukazia vizuri sana ndo uende njia. Kuna venye mzazi atakukazia unaona ni kama hapa kuna venye umenifinya lakini maybe it's for your own best. Kuna ile yenye inaenda overboard na kuna hii normal yenye sitaki kukua soft sana on you. Utaona ni kama tuko age mates tuanze kuchezeana. But mzazi akikukazia sana and then these things happen, unafaa kujua that she's ama mama yako especially, yeye ndo the first person unafaa ku approach. Hata kama ni mkali, bado ni mama yako. Bado wewe ni mtoto wake. Hata ime happen, isha happen. I think itakuwa vibaya sana kwa mzazi kukuacha at that moment. Time ni yeye unahitaji at that time. Ni yeye unamtaka sana. Ni yeye ni mtu wako karibu, ni mama yako. Hata kama amekuwa mkali kidogo, but pia hii kukua ukali inasaidia because uko like niende nicheze huko nje nitakubaliwa kwa nyumba ya nani? Una avoid. But nikikuachilia unatoka hata sikulizi unaenda wapi? Hakuna kuenda keti. Sahi it's late ufai kutoka nini. If I'm too soft on you, itakulead ufanye uone ni kama you are so free. But ukirudi kwa mzazi atakukazia. Nimeona most cases mzazi anaambia mtoto wake ukipata mimba urudi kwangu. But at the end of the day huyo mtoto atalelewa na the same parents. Unaweza usikuje kwa nyumba yangu na uende penye unaenda, lakini ukirudi kwa nyumba wanalea. In fact hata wanakuambia ukiolewa unamwacha hapa. So hata kama ni wakali, there's a reason. Kwa mzazi hafai kukua that soft on you. Pia it's their it's their mandate to be harsh kidogo. Lakini kile bati ndio tamono na ndio siareta trauma alafu ya beka boundaries ya kati ya ono mwewe. Nimepata pia kuna ukikuwa so harsh, kuna ile hata mtaongea naweza kuwa na shida nisikwambie because nikikwambia utanijudge ama unaweza hata nifukuza kutoka kwa nyumba. So pia kukua so harsh it triggers connection ya mtoto na mzazi. Hiyo connection ni muhimu sana. Juu mtoto wako anaweza kuwa na shida akose kukwambia. Maybe naweza kuwa na shida nikose kukwambia niende ni consult huko nje na huko ndo nitatoa hiyo mimba. So connection inafaa ikuwe kidogo. Kuwa harsh yes, lakini
si ile ya kutishia mtoto ukirudi kwa hii nyumba nitakuua. No, that one inaweza trigger. And again, to add on what Nicole amesema the right thing. Connection between parents and children very very important. Anandi nabakonyora abana basai barabuna bakongo yatwanchirane ke gorie ke ya Gen Z na alpha generation abakongo. Abana basai okota yu mwana oyo nga elinestima. Tokuna umwana watanga nkiago ngane tinkunestima tigangende kunendo renke onkorera koko kuna yagwake short yakolipua bono kero yakolipuire gose yagokuomiri nari ugocha kunyora kina tawe tinkoraki tinkunestima yiga abana basai thea mbagwate etabia inga keri umuiburi agongani na kintete kuratema nkiagongani. Unajua ukikatazwa kitu kama hiyo stima unaambiwa usiguse stima, kama iko on zima switch ndo connect kitu. Pia ukikatazwa kitu unaambiwa consequences. Unaambiwa hii kitu consequences zake ni hii na hii na hii. Wewe ukienda kufanya deal with it, unamwambia hii ni stima na itakupiga. Lakini anasema wacha nijaribu. Like wabate erango yo kutaka kumanya kile kintu at the same time. Yani tunasema wanajichocha sana. Kwani Romana yani are that iga kumanyana ki what is this ngokani gutinkora. Umwana wateunga tie gutwara a partner at your age. Enga kinko ikero gutwara partner. Aya, nchetinda yeti koigu. E partner ni ronda gete. Abasani bane bosi mbabwate ndatware titingo fit na barabu. Banyora na ande pia pressure ya re problem. Ono mwana yega omuiburi nabo kana rumwana omuiburi no mwana mbabwate relation erengia. But yo mwana due to peer pressure kana ko biska ya mu lead ocha kunyora asiti situation chinkong. Yeah. Na tukurige astense mo yende bono nchiraki orocha baisika baiga usaba nyaroka baiga baito anamuno buna kiroroche sai anana basi bisi baroro ekiro kubaligereria nchiraki oranyara konekinga your sister kose o your daughter ori orachi gotwara omwana oyo kamubekire nsirere endungi anamuno kumutanga kurwasi amangana buna yiga usaganuka ari omwana omoke kaweke myaka eri abwanete bono gosoka gose gochaka gutwara abana kwanyara arasite n'omugima kare. I think enere ya tuchakire ase Nicole. Oire veteran. You have a sister omoke ogokina kose omwana nari omanyete aba mwana onde bwensi omaete omoke omanyaroka eneba nabamurese ese ngencho omanyete ntogosomia amaroka boka bamura batigare eneki abana baiga bono oranyare gukwanira sister to sister ose mother to daughter neki oranyare kubeka relationship yao ebebia. Mother-daughter relationship na kwanga very important sana sababu mnapitia the same stages kenye nimepitia na utapitia. So inafika that age yenye now you are a teenager, kuna vitu unafaa kujua. Kuanzia hiyo ya menstruation ni nini, hapo ndo unaanzia unamfunza and then unamwambia huko nje this is what you'll encounter, utapatana na hii na hii na hii, kuna relationships, kuna sex education, hizo zote ni vitu mtoto msichana anafaa ku grow up akijua. Na pia anafaa kujua kuna early pregnancies zenye first itazuia masomo yako, not totally but itakatiza masomo yako. Pia itakupatia some responsibilities zenye at your age hufai kukuwa nazo. So as a mother, mimi kwa a daughter of mine, anafaa kukuwa close na wewe first of all, ndo asiogope kukwambia anything. Unajua kuna ile relationship ya mzazi na mtoto wake, tunaongea kama sisters. Kuna hizi vitu nakwambia, kuna huyu kijana aliniambia hii na hii na hii na hii. From hapo tutajua vile tutafanya. I think kukua kumeducate ni vizuri na pia kuform that bond pia ni vizuri juu akikuwa na knowledge anajua these are the consequences. Bado mimi ni mdogo. Pia unaweza mwambia imagine at your age kukuwa na tumbo, unaweza
you can naweza mtishatisha, imagine sasa vile uko hivyo ukue na ball. Unaona unaweza chekwa, unaweza kuwa isolated. Mabeshte zako they'll be different from you. Unaenda shule ukiwa na ball, unataka time ya kwenda sijui wapi, umechoka, umelala. Kuwafunza, I think kitambo vile nilisema earlier, hizi sex education haikuwa. Mzazi hata anaogopa, anaona ni aibu. But these days ni very normal. Very open. Yeah, wako very open. Kichinde chonse ba discuss na wana. Yeah, I think connection inasaidia. Yes, Priscilla. Okay. Itangani ayuno moyiboni create a good connection no mwana yogo. So that umwana unalia touch kwa. For example, kwenye mwana for example during menstruation narili tangani liae. Nari mwana yago chokweresanga mom higaiga na gaiga this what has happened. Na kwa mwelekeza kwa motebina. Kero waikira kwa biro muntu. Kero waikira kwa biro muntu manene. Nebi mbiro byo gwente gukora. So a connection yagera abana baba open. Ko wabona kare abana bari go umwana akonyoru no muchando oikirera instead of opening up akonyeke. Bono kwa close no mwana kwanyoro mwana chake ko open naye kwa mwelezere bintagwente gukora. Then next kwa komosomi omwana oyo gona komosominga iganaga na obwento ebintu ebimbiro byobwente gukora. Alafu pia as much as family chiarero chiwate house girls and house whatever as much as ebintu byokiti omwana ogamanyi nende somine house girl yabo na umwana oyo one na igaiga bwente amanyi kaiga create boundaries. Naenda bana kwa batevinga na boko ba open to your house manager kiruta utarikona access. Nari omwana aranyare okonye kisinchum abibuli basqueeze okonyara bakwenda usini chigas for long hours. Kitambo achiko engage no mwana usini weekend onyoru mwana uguse something happened during the week hakupata mtu wa kueleza, unapata alieleza ule house manager wao akamu-encourage in a right way. Yeah. Mbia mwana ndote sengenche bro bigo tomunyoke Christine. Yes. Utangazia hiyo na ki relationship asiche tageka chinge rinde mwete morobenore ange ogochaka. Okay. In terms of relationship between parent and child, abiga I think wago kwanira a family eye yonsi egwate tata na mama and then kwanyora iburi nare ore a single parents, either a dad a mom mwana naro kuwariz no mama bieka naki oko kwanira mwana uyo you have to talk to this child kwama tainga no you can use yourself ayo manyene na omubweka no wacha kumutainga unoche kuna manya tenche bieka naye usina abantu bamina bake nkorore kuna abantu abaki bakonte yamangana mabere use obugima botokongere take ono kwate yumwana uyiga umwana na bako akara ari umwana bukoigwa andai egento nacha ko realize abana basai bako ba raised by single parents abana abana bangaini sana nili kumayanga ibacho babisuko ngainyu lakini umwana ukero kwa motebyo kanyora ari so mature yo understand ibintu bwangu alafu na ngora very challenge as a single father ono mete karengo bayaringe challenge bono pero ko tine okonyora umutato aho shaga ukweresira ebintu bire so sensitive like relationship issues and early pregnancies kwanyora tato isona bagusinyuko kweresera lakini waniga ngoteba thumbs up to modern fathers baboniga bali single parents they are so open with their daughters bako bareseranga igeriga na iga obuya nobo omwana kwanyoro chakire ko raise usengina na ukare single parent ne role model ngomoteyari into to understand kwanyora use iso mwana ubiga ngomoteyari the way you conduct yourself enjiro kwebeka
like these single parents ngote ibara bana babo injiro kwebeka gotiskari na ire kokoraki instead ukubeka na abantu babo na wao ku treat that way okwebeka mno mwana umya tokonyora shida na muntu wekonyora y'abantu bagusigete okwebeka uri na maskari the way you carry yourself around matters a lot kono kwanyora umwana uyoiga utakire gutwara umanyi nabo niyo kare yake twara gote abunga mutu asione kasusu yako kono kwanyora umwana uyoiga ama itenga this is so private tabwa ni pigo nkorera wasori up to that point kwanyora umwana uyo obekire boundaries chiayero manyane na ndinabwate bono so much information in case of anything na abwate exposure bono kwanyora umwana uyo na re well informed na abwate right ya neba na obere raped before tataracha gote yumuburi na bokonyora edo chiro tayo yumuburi ebuso chire ko reports because na abwate that exposure na osomigo Nicole kuna Naftali Oboge akona swali hapa, akona maswali 3 so mtajibu in 5 seconds each. As a community, how should we perceive early pregnancies when we encounter them in our day-to-day life? How to perceive them? Sasa imekuwa community. Une community. Haifai kuchukuliwa ni kama ni dhambi. Sasa wewe unafaa kuwa isolated. Sasa wewe ni mtu mwingine hapo, uko na tabia mbaya, ufai kukaribia watoto wetu, ufai kunini. In fact, iki happen, sasa yeye ndo tunafaa kukua close. Yeye ndo anafaa kukua like, tunafaa kukua her best friend na tukue karibu na yeye. It may happen, ama tumtumia as an example to these others, ndo not in a bad way, ndo waone how disadvantages za kukua na early pregnancies. Najua if it happens to one person, wengine waone kumbe these are the challenges they go through, but they learn from it. So tunafaa kuwa close to them more. Yeah. Na boigo Priscilla, kuna hizi mbili a relationship between early pregnancies and avoidable sexually transmitted infections ikiagira tori umunyagitari ukukwanira igorogoro na ke relationship ni rapo. Okay, yeah, neroro. So this child no more carry in terms of age. Taraba exposed in when engaging in sex you need to use protections. So now you omoira, instead of teaching her akwenda tu take advantage of her, umwana oyo o engage in sex without a protection, yanyora otwarire those STIs na pregnancy at the same time. Na tutokira na Christine ase chisekondi sano ase ngokwanderere, how does a gratification under the genital stage of a psychosexual theory of development contribute to early pregnancy? I think au kwanda mangana ya that desires omuntu okera mwana gukina oike miaka gitu chaka gutwara sexual desires alafu ekero okoba gratified kose na aligetie njira yo we satisfied nakie goche yarato muchana. That's a good question. Ono kero ye ikiraho. I think everybody at this point and age na gokonya rumu iburi ubanje to point out some things. Akura sumano kero kwa rumu ano go nare that sexually active. First thing kwa na nere omote, it's not bad to be like this, lakini eto godi ni situation ilega styling ngene. If it's a must to are omugisangyo, I don't know if I use the right word, a boyfriend, omusanyi. Then kwa to make a protection nere, if at all you cannot control yourself. Lakini sifari bare underage. Lakini I think as na record research some time back ganyora na ngoro ikirere bono this child no chumo kwaniri to kumunyara lazima. So what do you do? Oko iro mwana yoiga to a facility na as much as to kunyara go prevent mete kero kwa mwire facility iga ko koreru
counseling nando onya tari kuba cancel day Onya aridike gukonyeka okumubi bono interendete yo okuwika akoreki abekeru acha bono kutumika family planning. I saw that one of my researches. One week abekeru family planning. Either yoko injecting or say there is a ring. Yoko mokonya sijipate kwa pregnancy. Lakini umaiteke kwa bekire those things pregnancy yoke gotanga terigotanga maruire terigotanga kendi byonse. But I think the good thing is to cancel your child kwano nere mukwanere mono na ndo mutebi we involve ne into biku yani biku mukora tako but that I do alafu nande okore kurende umwana yega otumeka most of the time osoma nande kwa watch you have to be very responsible ne content ago consume online yeah. Mbio mono sana ikiagiranga tindo chikire chinga kicha Friday Express umoncho murigerera na uturacho gukorera twarengenere Nicole Priscilla na wewe Christina kira twari kurigerera amangana ya amalito again kyo kwa Matilda wewe studio yakabere na Barnabas Ondari bakobwaterana nere Jasper na bale bonsi bainikia kwanyorera ika senjira enyikerano abairenere mbia mono kigimo moncho murigerera ndochenga mwanyara kulika amauko aiga kurinda sechinga chabo no tingunyarako yasoma nigongo kweranira mbio mono ayethene asokugenda kuba umwigeno ekirongo kwareria guchase onkorogo makopio na boigo DJ Itopsha banyara ukobeka ase umuroberio obwetengo ase umuroberio omonekete na Friday Express igo peke bikoro to peke yanga yogotenga ase bono njina wakire mbia mono nani na koiranire bose na kubolio kende gutigara ime ya Getembe TV. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito so